Juk'ampi yatiyäwinakampi chikancht'asikipuniñäni jilat kullakanaka jichhasti. Viceministerio de Descolonización ukhamaraki Gobierno Municipal khaysa Batallas markankirinakasti ch'amancht'awayapxarakitapawa proyecto akas lurt'ayasiñapataki Museo Plurinacional Tupac Katari jach'a utaxa. Uksa taypinsti kunaymani historias, nayra akax wila wartäwinakas ch'axwanakasa, nayrïri líderes irpirinakatwa akax wali yatiyatarakini uksa tuqinxa. Ukhamawa yatiyäwinakax uksa tuqit purt'aniwayaraki. Nayra pachanaka amthapt'asaxa, Tupac Katari achachilaxa anunt'asiwayiwa, wilanaks wartawayiwa, markanakasaru arxataña layku. Askinjama uñjatapxañapataki wila masinakaruxa janq'u jaqinakata. Jay ukatjamaw jupasti pusiru ch'iyanuqatasa uñjasiwayaraki. Ukxa amtawayiwa Francisco Tadeo Díez de Medina janq'u jaqi, khititixa apapxam sawayki pusiru t'aqanuqañatakixa khaysa Peñas Qarqa markaruxa. Tupac Katari qamasampiwa jichhaxa Viceministerio de Descolonización ch'amancht'awayaraki proyecto Museo Plurinacional Tupac Katari uta lurt'ayasiñapataki Batallas markana. Aka utjamasti janiwa uraqinxa utjkarakiti sawayarakiwa Félix Cárdenas irpirixa. Más fuerte que estamos haciendo es un museo donde podamos ver no solamente Tupac Katari, podamos ver Tupac Amaru, Zárate Willka, podamos ver la historia desde otra mirada, desde la mirada del Estado plurinacional, desde Atahualpa, que es el Taki Onqoy de la resistencia, hasta Tupac Katari, Tupac Amaru, que es el Taki Onqoy de la rebelión, hasta Evo Morales, que es el tercer Taki Onqoy, el Taki Onqoy de la revolución. Uksa taypiruxa kikipawa gobierno municipal, alcalde irpiris p'iqt'awayaraki, ch'amancht'asiwayarakiwa proyecto phuqhasiñapatakixa. Ciudad tuqinakanxa utjiwa casas, museos, pero museos que uñist'ayistuwa janiwa verdadera historia real nanakana jiwasina markachirinakan jaktanxa aka Peñas, aka Batallas, aka 20 provincian, sino nanakaxa uñist'ay munaptwa kunjamsa verdadera historia aka líder indígena, kawnirinsa proyección jupanxa, ¿no? Jupawa ch'axwawayi kunatima liberación de nuestros pueblos, ¿no? Entonces, ukhamarjamawa amuyt'ata aksa tuqita planteándose en el proyecto modelo de Estado, sañaspa, ¿no? Del Estado plurinacional. Entonces, ukhamarjamawa aka sarantata, hermana periodista. Batallas, provincia Los Andes, markachirinakasti wali kusisita chuymampiwa jallallt'awayapxaraki proyecto amtawiruxa. Jupanakasti qhanañcht'awayapxarakiwa. Purt'anirinakarusti nanakax askinjamaw katuqt'apxarakixa sasina. Nanakatakixa uka museo uñjasaxa, maqueta uñjasa, proyecto tesa elaborasa uk uñjasa, wali kusisina jallallasipta nanakaxa, y jallallapxaraktwa gobierno nacional uksa tuqiru. Jichhüruxa intsikt'atawa hermano alcalde, hermano Reinaldo, aka Batallas tuqina, jiwasan municipiopana, municipiosana, ukatxa juparux wal jallallt'awayapta, concejalanakarus, presidente de concejalusa, jupanakaxa qullq thaqt'aspan gobiernompi, y ratuki, ¿no? Pachawa wali nanakaru nayra sartañapataki. Janiw Peñas markatakikit, sino taqpach sector cordillera ukatakispa, incluso a nivel internacional, uksaru purt'an aka Museo Topográfico Tupac Katari.